Imes Paudomiyang Tabiri Basingbo Ahan Maktada Binitana Taram Noksa Bagaloyana Kurumzari. Hauzik Paudamasigi Maroyo Pau Pijari. Nasidagi Hona Class 6 Tagi 8 Paubagi Mahiroi Sing School Kaba Hokre. Hairokta Water Supply Project Tara Marigi Ahanba PSP Project Mapan Paikatnaba MLA Dr. T.S. Rajesh Yamna Urep Uyung Tamkre. Bangladesh ta lockdown Toba Hokre Public Transport Punamak Tingjingkre. Loidana YWU Kaksing Amasung KMSWC Kairakna DYA Elan Kangpopi Amasung AIFA Ireng Banbu Maithiba Pikre. Mapungoyo Paulo Birasi. Manipur Sarkarna Tokiba Order Amagi Matungina Ngasidagi Hona Class 6 Tagi 8 Paubagi Mahiroi Sing School Kaduna Larik Tamba Hokre. Mahiroi Sing School Kanana Kumatamda Traffic Jam Tokuna Satoksasinda Yamna Sauna Awaba Mayokna Kre. Mahiroi Ayambana School Band Satpagi Mamita Kide. Ayambana Mama Pasina School Singa Tinaraki. School Singi Matam Ayupung Nipan Makaidagi Tara Makai Pavo Oiki. School Band Satpadanatana Mama Pasina School Tam Namasa Sing Tinarakana Maram Oiduna. Lambi Sorok Ayambana Traffic Jam Totuna Satosa Sinda Kudong Chadaba Toki. School Sing Ahanba Hangba Maram Oibana School Management Committee da Awaba Kaya Mayok Nakiba Tanaraki. School Sanglam Daida Mahiroi Sing Q the Leptuna Temperature Check Tobagi Tabak Sataba Uki. Mahiroi Yamna Tamba Private School Karadadi Mahiroi Tindotanjin Tobagi Tabak Satabada Sarkarna Piba SOP Ngaktabagi Mami Yamna Chauna Taki. Malemda COVID-19 ke pandemic Sandorakpa Karamakai Paruraba Matung Amuhana Sandorakliba Sida Kaksing District Manung Chanba Kaksing Ningtholekai de Laiba Mioi Ama Laina Asna Naba Tenarakpadagi Makatana Sandoraktanaba Kaksing Ningtholekai area Karada Containment Zone Lautotuna Mapamaduda Mi Satosasin Tobada Athingba Thamkre. Athingba Thamkra Mapamadudi Kaksing Ningtholekai Nongpok Thangbada Thoksom Pareng Lambi Nongchupta Uraubam Pareng Lambi Awangda T.I.S. Nimaigi Yumgi Plot Amadi Makada T.I.S. Bobogi Yumgi Plot ni Hairiba Mapamasida Ngasidagi Numitareni Pauba Containment Measure Lokhatkani Haina Additional District Magistrate Kaksing Nathorakpa Order Amana Kangalak Pagloyena Order Asi Tugaiba Singh Matik Chaba Chairak Pigani Hairi. COVID-19 Narak Pamadi Containment Zone Lauthorakpa Sidagi Kaksing Police Ki Kangbuna Akanba Section Tharang Lokhotpa Hokre. Sahi Nipo Mangagi Mathakta Laiba Senior Citizen Sing Paktak Nana COVID Vaccine Kathokpa Ngasidagi Primary Health Center Moreda Hokre Ngasi Ayuki Pung Tara Mathoi Paubada Mioi Kuntra Tareta Vaccine Kapki COVID ke vaccine asi kapningba mioi singna nomaijing numit natana atay numit singda healthcare asida lakpiduna hida kapthok pinaba primary health center sigi MO in charge Dr. K.S. Santi Kumarna phongdorakli. Ngasi nungtil pung ama minini po mangarom taba duaida Moreda laiba 43 Assam Rifles ke personnel ama masada isu tauba service rifle na masa mathanda kapsin jaduna sijakre Laikidraba Assam Rifles personnel adudi Habildar Bisnu Prasad Khanal Sahi Niputaret Rifleman number 92501543 ni Thodo Asiga Marilena More Police na case ama lokhokre asiba sang postmortem gidama Imphalda pukre. COVID-19 laisa na India da second wave lakibana maram oiraga handak sahigi umang lai harau bagi thoram Yariba Makai tension binaba amadi Indian government amadi Manipur government na piriba SOP nga na sapiduna pangthok binaba haiduna lai harau riba committee ima amaibi amaiba amadi pena khongba singda khangalakli ngasi sana konongi utra sanglenda pangthokiba paugi mifam aduda maichau purel kangjia mangang na makhata dana COVID-19 laisa sibo sexual laudrabadi hena phataba pibam lakadabana maramna tawdaba yadaba laifam singda Tangai Padana, Tobiraga, Numitenson Bayaba, Laipamran Singana, no Manatraga Humnigi Manunda, Loishan Biduna COVID Lisa Lanteng Minabada, Puna Saruk Yaminasi, Haina, Hondorakli. Tobia, the Numit Asumi Harab, the Dia, the Laipam Kurgi, the Mutadi. I couldn't
हाइजब ngapjadre mamni pai puna thor panina kitang tension ba yaba khudam moina hairbada ekoi thongak masa lairem bi numi tari ni chayol mamam enu mangani dagi tadana thana harawram bane nan loigre no makaktang harawraga loigi yaribo lomdasu yaribo khuroma somda fajana sidati numi khara sathare aduga social distancing fajana ngaya Leibak asigi yumthong kuding makta thaknaba phabaising phanganaba India gi Prime Minister Narendra Modi na haudokiba Jal Jeevan Mission gi makhada Thobal District ki Hairok Kendra gi mafam sinba thungna toti sing pithaknaba pandamda lupa crore marphu sangna paikakadaba tongan ba water supply gi project tara mari gi manungda ahanba phase ta yawba project mapan ngasi Kendra sigi MLA Dr. Thoksom Radheshyamna haungdabi matungina chief guest oiraga urep uyung tamkhre JJM gi makhada Hairok Kendra da paikakadoriba project si ahanba phase ta project mapan gi lupa crore kuntra aduga ani suba phase ta project manga gi apunba lupa crore yankhai ni Hairok part 1 umang laikol gi mipun sangda pangthokpa urep uyung tambagi mapungoi ba thoramaduda wangang laduna MLA Dr. Thoksom Radheshyamna hai miyoi bai khoina hingbada nungsit amasung ising ani asi khwaidagi hena maru oi nungsit amasung ising ani asi yauduna miyoi bana hingbo oithokte miyoi bagi hakchang da laina kya laknaba maram su isingna oi aphaba ising thakpa haibasina aikhoi laina kya dagi ngathokpa ngamgadoribani maram asidagi leibak asigi Prime Minister Narendra Modi amasung lamdam asigi Chief Minister Nongthombam Biren anigi lamjing makhada ngasidagi Hairok Kendra gi oina su yumthong kuding makta aphaba ising pithaknaba pandamda Jal Jeevan Mission asi paikhatpa haujabani Hairok Kendra gi oina punna lupa crore marphugi project ni masida ahanba phase ta lupa crore kuntra ani suba phase na lupa crore yankhai ni haiki MLA na hai Hairok Kendra gi oina di project sing asi paikhatpagi sinmi ayamba Kendra sigi miyamna oiraga thabak sujabagi ayabasu ministry na pibire pipe phumbana singba thabak sing Hairok ki miyamna sinmi oiraga sujagani masina COVID-19 na maram oiraga supham nongpham leitaba singda thabak phangalagani haiki aseng mathak na mising piba haiba akoi gi Bharat Sarkar gi anu sarkar sin lakpadagi amadi akoi gi Manipur da so honorable chief minister Sri N Biren na chingba sarkar sin lakpadi yum thong kuding aseng bai sing pitak taba yade na paikalak bai scheme amoina Jal Jeevan Mission ising na kunchi ne ba du gi aseng bai sing piba gi mission sigi makhada masi Hairok Kendra da akoi mafam mapan da water supply gi yum thong kuding sing pi na panang gi project mapan paikale Matam khara lamdengi solid waste management treatment plant ta amol akai hundokpa yadabadagi IMC na konma phang kya da pairaga leiriba amol akai sing IMC gi mayor Laishangbam Lokeswar gi miyang makhada corporator singna sengdokpa hokre IMC gi maphang kaya sing sengdoklura matung CM Banglo mamang amadi PSQ mamang da sengdokpagi thabak su chathaki masiga marilena IMC gi health and sanitation gi chairman su oiriba ward number 3 gi corporator Nutan Chandrana asumna hai खंबे में तब होने खंबे दुना यारंग ने प्रजासी अखोई हमबल अपील तौजरी ऑनरेबल मिनिस्टर मेन जोंसन बिहेगा इम्फाल म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की लेबा अखोई वालीबा अखोई एम्प्लॉयिंग मशीन अखोई सोमनी एम्प्लॉय मशीन वाले एमकी वाली से एम्प्लॉय मशीन इंडिया तौबिने हेना एम्प्लॉय मशीन वात लेना अखोई नियगा सेजरी जो सेजरी बसे अदुना लनाई गाड़ी नियगा तौजरी बसे मथिन पांगबी हेरगा ऑनरेबल मिनिस्टर कनो मेन जोंसन दबी अखोई ऑनरेबल मिनिस्टर बहुत पाया को दुबी नुवाई जबा हादगी बहुत मिनिस्टर तौ थौ मयाम दो माखादन सथबिबा ओइना अखोई थबक थरमदुमक मिनिस्टर ऑनरेबल मिनिस्टर तोकदबा सरकार सिविल तोकदबा इम्फाल सिटी तौतरान थमदबा होनबला ग्रीन सिटी बो ओइना होनबला इम्फाल म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ना ऑनरेबल मयूर सालो बिजन सिंह मखादा वो फनजरी हाय वफम सिमा बाजार मिया में थमदरी Autonomous District Council ADC gi Mikhal gi matam lauthoktabagi mayokta All Tribal Student Union Manipur Assumna Singi district sing da laiba government office sing thingbagi khongjang sangsin ba hokre khongjang adubu sagoladuna Kuki Student Organization More Block ki thomi sing nasu More Town da laiba ADC office post office amadi tongan ba bank sing thingjin bagi thabak sathakre Uttar Pradesh ki Lucknow da saliba tha April ahum amadi mari da pangthokiba 10 Federation Cup 2021 Senior Men's 13 Senior Women's Bodybuilding and 8 Women's Sports Model Physics and Women's Fitness Physics National Championship ta saruk yaruba Manipur gi bodybuilding team sing asi All Manipur Bodybuilders Association Imphal Manipur gi members sing amadi bodybuilding masana bu nungsijaba singna Imphal Airport ta harau taramna okre
ngasi okiba sanaroi sing adudi manager coach ama yauraga player tarani makhoi taragi manungda women's bodybuilding category ge open da bronze medal lorokibi ingudang kabita chanu women's sports medal physics ke centimeter sam humpunithoi mathakida 4th place tarakrabi aribam rebika amadi 5th place tarakrabi solimla jajo yauri Malengi oina boxing masanada sanaroi yankhai nipan puthokraba National Boxing Coach Donazarja Awardee L Ibom Zana Sports Authority of India Sai Impalgi Deputy Director gi Phamton Phanglakpada Harau Taramno Opagi Thora Amangasi Sugnuda Pangthokre Thoramaduda Sugnu SG MLA K Ranjit Porangi President NG Joy Kumar Advisor Hanjaba Angom Puno Sugnu BCC gi President KS Nimai Sandra District BCC gi Vice President A Manihalna Thorom Mapusing Oina Saruk Yaki Senior Citizens Forum Sugununa Siduna Forum Asigi Ahanba General Body Mipangaloyana Pangthokiba Taramna Opagi Thoramaduda Sai Impal Deputy Director L Ibom Zana Hai Donazarja Awardee Amadi Sai Impal Deputy Director Phamtol Phangbang Amlibasi Mahak Masagi Honor Jamal Amadi Miyamna Mahakpu Nungsibibadagini Haiki Thoramaduda MLA K Ranjit Nahai Sugnu Municipal Council Manung Delaiba Tungi Yumbirel Orakadoriba Nahasing Nisagi Paktagi Kanaba Honabada Ahan Boina Senior Citizens Forumna Akan Ba Taudang Lobiyu Haiki Hokiba Mars Kunipanda Hyderabad Panthokiba National Cycling Championship da Under 14 category da bronze medal Lorakraba Thauba Laisang Tem Wang Matabadagi Tayanjam Joy alias Yai Mama Sung Tayanjam Ongbi Chauba Devi Anigi Masanipa Tayanjam Bipil Ngarang Laisang Tem Wang Mataba Youth Club LWYC na Taramna Okre Headquarters 21 Sector Assam Rifles Amadi Inspector General Assam Rifles IGR East ki Makada Assam Rifles None Battalion Sinduna ngasi None District ki Khumji 2 da Laiba Barin Baptist Academy da school langang singidama equipment display tobolo na pipe band display su tokre Thoramadui manung chana expert singna tongan mamakal ki khusu kulai sing masigi sina phamadi demonstration sing utuna mahiroi singda takpi tambiki ngasigi Thoramadu Air None Battalion gi second in command Lieutenant Colonel AS Silwal gi supervision makada pangthokibani All Manipur State Bandar Federation Secretary Rajendra Maitai na high kre Sarkar na State Bandar sing waroisin purakani high kraga ngasi phawba puraktana leiri State Bandar gi waroisin atho badaloisin biu wafam sing asin nungthal press club ta pamising unabada Rajendra na phongdokibani Rajendra na makha taraduna State Bandar sing mafam ne tadana san iroi tanbagum numit khudingi police amadi kaithal gi ima sing amadi IMC gi official sing atang khaiduna leire Supreme Court ki order matungina State Bandar sing sokpa yaroi Puzaiba yaroi makhoigi mafam chaba mafam pinaba lisingani tara marida order thokrabasu ngasi phawba order ngakna thamli Smart City lakpagai roina yumthong khuding mi thadawtuna lu nalhana ba honarabasu street vendors sing wathokti ngasi phawba loisin balaitri waroisin purake hairabadi vendor gi thau puriba singa Manipur lenga ka punna wari sanaraga solution purakpa ngamgani mafam pigani haina lampal supermarket sarabasu kana kanada sinagadage haiba Laikai Tadana Loshindana Lady. Temporary market as Haribasisu, Canada Sinagadage Hibangasi Pabakangana Lady, Mapamasi, Sarkagi Ogadoribra Natraga, IMC Authority and Logodoribra Hainesu, Hanglakli. Smart City to Matang Tangana Lae, Tangana Lak Pasida, Smart City Lak Pasida, Yumtong Kudingi, Smart City, Kanaba Amadi, Gari Dogadage Hibagi Matang, the Kamen Manipu Gomena. Mi thadok tu na khoma babsu ngasi phaw state bender gi waruchan dia damak loichen bangam dana leiri state bender gi waruchan loichen se haiba tarabati state bender gi thau puriba thawuroi sing amadi Manipur government ga loina na punna khanamina raga bap tamina rabadi state bender gi solution porpangam gane haina association gi mai kai tagi thamjari Thobal PICD Executive Engineer ki office ngasi PICD Thobal Division ki makhada laiba contractor amasung subcontractor singna solon sinduna office ta mi jangthok jangsin tawba thingjing khre khongjang adugi matangda subcontractor Laikhuram Robina Paumi sing da hai PICD Thobal Division ki makhada laijariba contractor amasung subcontractor singna sujakiba Jal Jeevan Mission ongoing work singi sempam sing
contractor-singgi account-ta haukiba mamang thagi March-ki tang 16-ta payment tawbikrabasing adu maram chadana ngasi phauba Thobal Division-gi Executive Engineer in charge oina leiriba Kabrambam Somojitna contractor-singgi account-ta changlakpa sampham-sing adu hold tawbiraga thamjinbikre Subcontractor Robi na makata na haina kibagi matungina ngasi phauba hold tawriba sampham-sing asi kaithokpa yanaba lambi sinbidabana Maram oiduna PICD Thobalgi office asi solon sinbani yasinaba productor phauba contractor amasung subcontractor singna solon bai khongjang changsingani loyana contractor singi account ta sangduna leiriba sampham sing amohana refund tawkibasu yaroi haiki Makata na laliba April 3 phawada PICD gi makok thongba official singna hiramasida akanba miyang sangbidragadi Thobal PICD gi makhada leijariba contractor amasung subcontractor singna Hena kanba khongjang kya sangsinaba sem saba loire lamdam asigi Chief Minister amasung PICD Minister nasu ahenba miyang sangbiduna thuba matamda miyang sangbiduna sel kaithokpa yahanbiyu haiki ngasi ayu pung 10 rom taba matamda Jiribam district asigi leiriba Imoinu Gas Agency gi office Manipuri Students Federation District Committee Jiribam na solonsin kre masi matangda MSA ki President A Rajib Maitaina paumi singda haikibada Yamna maruiriba Jiribam gi oina yumthong khudingmakta sinariba sak thongnaba gas cylinder asi matam sana phangandabana maram oiraga Imoinu Gas Agency asi thonglon sinjabani haiki Thonglon sinbasi tha khuding yumthong amada gas beneficiary singna phangpham thokpa gas cylinder ahangbasing yumdagi khongat khraba matung tha ani hum sujala phawada gas cylinder asi pithoktaba amadi Jiribam thungna supply toba ngamdaba yamna niyom sumdaba sigumba kaya leibana maram oiraga Jiribamda leiriba gas cylinder gi consumer mayamna complaint torakpa sina maram oiraga Manipuri Students Federation MSF District Committee Jiribam amadi Imoinu Gas Agency ga January thadasu wari sanakiba leire wari sanaki matamda February thadagidi niyom sumna piragani haibagi thajaba pirakhibasu lei April tha yoro phauba Jiribamda gas cylinder niyom sumna piba ngamdaba asi laibak thibani maramasna niyom sumna gas cylinder asi piba ngamdre phauba thong thingjinjare haina phongdokhi Imoinu Gas Agency ga January thada su akoi wari sanakiba leire adubu January thada sanakiba matamda akoi February thada gidi akoi niyom sumna piragani haibagi thajaba pirakhibasu lei adubu April tha yawraba phawwa Jiribamda gas cylinder niyom sumna piba ngamdabasi masi laibak thibani maram aduna hairiba agency sasi Manipuri Student Federation MSF District Committee Jiribamna hairiba niyom sumna gas cylinder si piba ngamdri phawwa thong thinjin Bangladesh da lockdown hokibagloina public transport punamak thingjingkre thingjinba sa yauriba sing adudi lambi ising lambi railway sing amasung domestic flight sing ni adumoinama lockdown manungda emergency service sing tadi athingba leite hairi office karakli by employees sing di office sing na makoi masagi transport sing nagadabani hairi numida waram pung 3 tagi ayuki pung 3 phawba praja miyam mapan tholakpa yaroi hairi Dukan sing mall sing amasung restaurant sing hangba thingle adumoinama online da operate tawbadi yagani amadi yungi oina sangada polam sing di ahangba mafam singda yongadabani hairi Bharatiya Kisan Union BKU gi Lusingba Rakesh Tikai na haikibada Gujarat ta lomi singna tractor agitation hauragani loyana state capital Gandhinagar da su gerau tongnabagi matam lakle amadi dakar oiribadi barricade sing thugaigani mahana makhata na haikibada Gujarat ki lomi sing awana nangli hokiba sahi gi November dagi lomi lising sa kyana Delhi gi ngomkhai da camp tawduna leiribani center na pass tawkraba agriculture reform law ahumadu repeal tawnaba lomi singna kana demand tawribani January 16 ta lomi singna Delhi da tractor rally ama satki Hojikti Gandhinagar gerau tawba amadi lambi thingnabagi matamadu lakle center gi farm law ahumadu gi mayokta campaign tawnaba BKU gi Lusingba Rakesh Tikai Gujarat ta laktuna leiri Mahakaloyana Gujarat ki hanagi Chief Minister Shankar Sinha Bagelana Sabarmati Ashram da chatuna Mahatma Gandhi gi mafamda ikai khumnaba utki Gujarat di lomi sing awana taduna leibadagi agitation sanction bangamdri kotna su makoibu mateng pangbidri lomi singbo harau nungaina lei hainaba force tawi haraduna Banaskantha gi lomi singbo alu kilo da lupa ahum da namduna yolhali masibu nungairamgadra haiba wahangsu tikai na hangki Sanabagi pauda District Sports Association DSA Kakching na sinduna association sigi playground sariba
18 KK Memorial First Division Football League 2021 gi ngasi sanakiba ahanba ground da YWU Kaksingna DYA elang khangpokpi bu amadi anisuba ground na KMSWC Kairakna AIFA Irengban bu panjal manga sino da maithiba pikre ahanba ground gi oina sanakiba match da mai paklaba YWU Kaksing team gi panjal singadu longgambana match gi minute 12 jel ina minute 52 humdra amadi humdra taret Ritesh na mina humdra manga da sankibani aduga second round da mai paklaba team KMSWC Kairaki panjal singaduna MD Samir na mina mapan kontra humdoi humpuni toy MD Ras Khana mina humputaru satpada sankibani Hauziara bada mara pa amkana pijari ngasi dagi hauna class 6 dagi 8 phawgi mahiroi sing school kaba hokre Hairokda water supply project tara marigi ahanba phase ki project mapan paikhatnaba MLA Dr. T.S. Rajesh Yamna urep uyung tangkre Bangladesh da lockdown tawba hokre public transport punamak thingjingkre Loidana YWU Kaksing amasung KMSWC Kairakna DYA elang khangpokpi amasung AIFA Irengbanbu maithiba pikre Ngasigidi paudam pizaba matang asaloy sinjare miyang tabiri basimbu kurumzari